Pamiarsa, dasan tali diri pecalang sajebag Bali ngamiletin gelar Agung Pecalang magenah ring Lapangan Niti Mandala Renon Denpasar, Saniscara galahé lintang. Parikrama inucap matetujon antuk nincapang pangupaya nyaga kaamanan Bali, pamekas nyanggra Nyepi warsané mangkin, sané nampek sareng malam takbiran Idul Fitri. Dasan tali pecalang sajebag Bali ngamiletin gelar Agung Pecalang sané kamargiang olih Pemerintah Provinsi Bali sareng Majelis Desa Adat, Gubernur Bali Wayan Koster, dados manggala utama gelar Agung Pecalang Bali nugesang panyarengan pecalang kabuatang pisan sajeroning ngemit kaamanan miwah kasukertan Bali inggihan sekala miwah niskala. Parikrama inucap taler matetujon ngukuhang rasa pasikian pecalang tur mastikayang kaamanan miwah katreptian ring wewidangan desa adat utawi ring Bali, sida karaksa becik. Asapunika taler, kawéntenan pecalang dados uratian khusus ring pamargin Rahina Suci Nyepi warsané mangkin, mawinan nampek sareng galah malam takbiran Idul Fitri sané muatang pangamanan antuk prakanti sané becik. Pecalang seluruh Bali itu solid, semangat, ngayah, dengan penuh disiplin, tanggung jawab, dan dedikasi untuk menjaga wewidangan desa adat di seluruh Bali agar keamanan Bali terjaga dengan baik, termasuk juga secara spesifik tahun ini dalam rangka pengamanan Hari Raya Nyepi yang berhimpitan dengan Hari Raya Idul Fitri, supaya Bali ini tetap kondusif dan citra pariwisata Bali juga baik. Kawewehin, desa adat sida tedun sajeroning ngamanang desa adat soang-soang ring pangrauh Nyepi utawi malam takbiran mangdané sida mamargi antar, aman, trepti, miwah toleransi. Winata, Bali TV.